Operasyon matapos gimpitalam sa state of calamity ang probinsya. Suno kay Jamini Halbuna, ang head ng Public Affairs Unit sa PhilHealth Region 6. Ini ang nabase sa PhilHealth Circular number 2020-0007 kag pila sa mga pribilehiyo ang pagpanugot ngay muon 120 dias ang pagsumeter sa benefit claims. Exemption sa 45 dias nga benefit limits admission. Pagbayad sa receiving kag referring healthcare institution kag exemption sa 24 oras nga confinement rule. Pagprioridad sa mga nagaproseso sang claims gikan sa lugar nga napaidalom sa state of calamity. Kalakipan sa pribilehiyo ang pagpalawig sa pagsumeter sa mga healthcare institutions sa mga reports, pagpalawig sa accreditation validity sa application sa mga healthcare providers, reimbursements ng destroyed claims, kag extensions ng deadlines ng bayad para sa mga premium contributions. Magpag-igangot ang Bacolod Traffic Authority Office sa City Legal Office para magkapatigahan sa joint clearing operation sa mga ginadisplay nga furniture sa Dalan Lopesina, syudad sa Bacolod. Sunod kay Bitaw Head Major Junji Liba, iyan na obserbaran nga nagatugas ang trapiko mga ginadisplay sa igad sang dalan, lakip man ang iban nga illegal structures sa lugar. Ginklaro ni Liba nga sa sining nga classes nga obstruction dapat manguna ang CLO. Pero handa man sila nga magbulig samtang ang bitaw ang nagatutok sa mga illegal parking kag terminal. Sa karon wala pa sang formal nga reklamo nga nabaton si Liba sa sining nga concern. Samtang nagapatigay na sang clearing operation ng bitaw sa mga nagaparking nga tricycle kag ambulant vendor sa Dalan Pareño sa tabok sang STI West Negros University nga nagatugaman sang trapiko sa among nga lugar. Madamo, kung sa duwa malaton nga balita lokal, nagapreparar ng syudad sa Bacolod sa duwa ka mga festival nga paghiwaton sa bulan sang Disyembre kag Enero tuig 2023. Suno kay Councilor Jason Villarosa, Chair sa Committee on Tourism, sa Disyembre patigayunon ang Christmas Festival of Lights, samtang sa Enero naman patigayunon ang Bacolodiat Festival 2023. Ginpahayag sang konsehal nga ang iya komitiba ang nakapatigayon na sang duha ka mga inisyal nga pagsinapol sa sining nga mga kiwatan. Suno kay Villarosa, gintalana sa maabot ni Disyembre 1, patigayunon ang lights on sa Bacolod Public Plaza. Kag sa Disyembre 3 ang Christmas Festival of Lights nga pangunahan naman sang STI West Negros University. Ginkumpirmar ni Villarosa nga may lights on man nga patigayunon sa Bacolod Government Center kag iban pa nga lugar. Samtang gintalana naman ang Bacolodiat Festival sa Enero 19 tubtob Enero 22 tuig 2023. Nagbato naman sa 100,000 pesos nga cash award ang centenarian sa Barangay Damgo, Banuan sa Ibi, Magalona, halin sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental sa isa ka seremonya sa Marañon Hall Municipal Building. Ang centenarian amo si Hermini Hilda Barredo Donasco nga nagaedad sang isa ka gatos ka tuig nagligan nga Abril 18. Siya ang nagbaton sa Centenarian Cash Award halin kay 3rd District Board Member Manuel Frederico nga nagtiglawas kay Governor Eugenio Lacson kag Provincial Social Welfare and Development Officer Merly Garcia. Si Donasco natalana man nga magabaton sa Centenarian Cash Gift nga 100,000 pesos halin sa gobyerno nasyonal paginawan sa Department of Social Welfare and Development sandig sa Republic Act No. 10868 o kun ang Centenarians Act of 2016. Si Donasco ang mga ikalimang residents ng Ibi, Magalona nga nagbaton sa Centenarian Cash Award halin sa gobyerno probinsyal umbisa tuig 2018. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:16. Election lawyer na pangabay sa Korte Suprema nga manduan ang COMELEC nga magpreparar sa eleksyon sa Mayo 2023. Samtang confidential funds ang DepEd suportado ni Senator Raffy Tulfo. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. For every shared story is an inspiration for many.
But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing. Okay, Rochelle Fulgencio Susana, good morning dira. Angel Recoperto, sa Woodside 1 Alihis, sa iloy nga si Hedy Recoperto kag Rizahi Recoperto sa Stroch sa Sacramento, California. Good morning. Jocelyn Song Comedia, kay classmate ko da Sandra Bullyor, good morning man sa Bago City. Hello, good morning. Kay Jing Jing, good morning. Ganun suli-suli ang ngalan niya. Jing, jiring, jing, jing. Ano na siya man? Sa Alam, Bacolod jing, Jat? jing, jing, jing. Hindi na sa Bacolod Jat? Hindi. Awa. Ang intro naman sa happy birthday, jing, jiring, jing, jing. Happy birthday. Naman. Correct. Doon lagi na birthday, subong kanta to happy birthday. Dahil lang, mangita na rin birthday. Kay Kagawa din Bongjo Campo, good morning ko no. Arato sila naman sa kapihan ni Chona, upod naman sila ni Capito. Good morning. Hello, good morning dala sa inyo. Hawiring mga kape. Kay Ma'am Christine Minyas Villalobos, good morning man. Kay Marvin Banjor. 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 Good morning, Duran and Eden. Good morning, Duran. Malay ko ginagawa, malay good morning, Duran na Aboso. Duran Eden. Sa siguro sa Aboso. Kay Marie Jean Lima, good morning. Classmate ko ba na? Classmate, Classmate morning. ko man eh. May problema ko pa na. Sige lang. Kay JR Pabalinas Panagiton, good morning. Tamya niya lang ko ng grupo Kokoy and Bintoy. Janelle, Ronnie Bongbong, and Jimboy watching live dira sa may Tinapsan. Di nang Tinapsan man. Sa kasagingan, bro eh. Tinapsan, kasagingan sa din. Di naman. Sige Kaya. Ari na. Kaya pangita mo. Hola. Ay, happy birthday kay Kevin and Kenneth Morden. Duwaged. Sa, ano ni Goro ay? Kapid. Kevin and Kenneth Morden sa Barangay Kabug. Happy birthday to you. Saba. Happy birthday to you. Dua sila mo. Dua sila. Ay, husto, no? Sige. Some good na isa. Dua mo na pamawat, ha? Dua man eh. Good. Dua makaputo, dua makalumpia. Sige. Kay Maninoy Gadal, Lester Ray Benitez, thank you so much sa 100 stars, Maninoy. Yes, kay Quandra, kay Ayes. Kay Ayash, Aya Fire. Akalakat na sila. Gusto saan pa to? Ay, ala, perfect. Very good. Quante may bay, nag-despedida pa to din. Lakat na yun, Very Pinalakad daw, good. lakat na yun. Yes. So, kuha na da. Mayo lang da, no? Da sa inyo, da sa kay Lester, kay Ayes. Din sila gani? Sa New Zealand. New Zealand. Wow, may ara na daan ng Northern Lights. Da? Ay, Ko Netherlands, gano'n na yan. Netherlands. Sa Netherlands. kwanto yan, sa tumlang, ganito, ang Northern Lights. Sa Netherlands, may ara. Netherlands, may Sa ara. New Zealand, yung mga baka na rin. Mga gatas. Ano ganitong Aurora? To yung isa, Aurora Borealis. Borealis. Kaya, so, kumusta na si Maninoy? Ko rin nante, di sena. Doon nakauyo na to sa Netherlands. Doon din sa mapuli out. Baka, tada Maninoy. Mga talapahon. Good morning. Na si Ma'am Vanessa, ikaw na iabasa. Hola, buenos dias. Buenos Naman dias, sa party bus. Outskirts of town sila. Morning dra sa inyo, no? Torko Jonko, morning sa imo, tol. Paghumal lumena. Yes. Standby.
sa dugang nga mga balita. Kag sa atot For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:25. Sa detalye na sang nagapanguna nga mga balita nasyonal, ginpangabay sang election lawyer nga si Romulo Macalintal sa Korte Suprema nga manduan ang Commission on Elections nga magpreparar na para sa patigyunon nga barangay kag SK election sa Mayo tuig 2023. Sa ginfile nga urgent motion, gingamit ni Macalintal ang ginsumeter nga manifestation sa COMELEC nga sa Mayo 2023 ang pinakatemprano nga petsa ug patigyunon ang barangay kag SK election tungod sa laying nagapaisol sa eleksyon subong nga Disyembre tuig 2022. Nasaad man sa motion ni Macalintal nga agud hindi mapending ang hearing sa kaso, ginakilala na sini ang pahayag sa COMELEC kag wala na ginakwestiyon. Sa piyak sinigin pahayag ni Macalintal, kinahanglan na nga paghimuon sang Korte Suprema ang COMELEC kung paghihuon sang Korte Suprema ang COMELEC para sa Mayo 2023 nga eleksyon. Sa nibaluan naman nga ang eleksyon gintala na inis sa katapusan nga semana sang Oktubre 2023. Suportado ni Senator Raffy Tulfo ang 710 bilyones pesos nga 2023 budget sa Department of Education. Apang pangabay sa senador nga gamiton ang confidential funds ng ahensya para masiguro ang kaluwasan kag paghatag proteksyon sa mga estudyante. Suno kay Tulfo, kinahanglan proteksyonan ang mga estudyante sa mga kidnapper, nagabaligya sa droga kag mga maniac. Dugang pa sini ang
Ang angot sa mga impormasyon nga nagapadayon ang pagpangbuli sa mga estudyante sa gwa sa mga eskwelahan. Pahayag pa ni Tulfo, pwede gamiton sang DepEd ang confidential funds sa intelligence networking para maasikasong seguridad sa mga estudyante tungod sobra-sobra na ang trabaho sang kapulisan. Ginpahayag naman ni Cambodian Prime Minister Hun Sen nga nagpositibo siya sa COVID-19 pila ka adlaw matapos ginpangunahan ang ASEAN Summit nga gintambungan man ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kay iban pa nga world leader sa Phnom Penh. Ini ang iya ginapakigbahin sa Facebook page sa mag-abot siya sa Indonesia para sa G20 Summit. Sa piyaks ni wala siya nagapaabot nga magbatyag siya sa mga sintomas. Ginklaro ni Hansen nga negatibo siya sa among nga sakit antes nagtulak pakadto sa Bali. Dugang sang Cambodian Prime Minister nga hindi siya sigurado kung kasano siya ginlatnan sang virus apang sa mag-abot siya sa Indonesia ginkuhaan siya sang sample sang gabi kapag kaga kumpirmado nga positibo siya sa COVID-19. Si Hansen ang ginakabig nga longest ruling Asian leader ang natubang sa mga pinuno alin sa 8 ka Southeast Asian countries pareho ni Marcos nga nakatapos lamang sang Domingo. Nakatubang man ni Hansen sa US President Joe Biden, pati na ang pila ka pinuno alin sa China, Japan, Australia, kag Canada. Nakigsapol naman si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga opisyal sa National Economic Development Authority mag-angot sa Philippine Development Plan sa 2023 tubtob 2028. Sa Office of the Press Secretary, gintalakay man ang mga measures sa pagsolusyon sa pagpanghangkat nga ginapangantubang sa Pilipinas. Sunod naman kay NEDA Chief Arsenio Balisacan, ipresentar ang plano sa masunod nga bulan. Bilang parte sa economic recovery tuyo sa Philippine Development Plan nga makahimos ang dugang nga trabaho sa mga Pinoy kag mapanubo ang poverty rate sa Pilipinas. Nag-usmod naman ang Pilipinas sa ika-80 nga pwesto sa annual ranking sa mga pungsod nga makainganyo ka makapabilin sang skilled workforce. Base sa Global Talent Competitiveness Index 2022 sang Business School nga Institute European de Administración de Affairs, nagnubo ang Pilipinas sa ika-80 halin sa ika-70 sa 2021. Mas manubo man ang index score sa pungsod nga yara sa 38.06 ikumpara sa 44.63 nga score sa 2021. Sa Eastern kag Southeastern Asia kag Oceania Group, ang Pilipinas yara sa ika-12 sa 15 ka pungsod. Nagpangabay ang Department of Health ng dugang nga pondo nga 27 bilyones pesos para sa health emergency allowance sa mga medical frontliners. Sa press briefing, inpahayag na DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga nagpadala sa sulat ang ahensya sa Department of Budget and Management sa Nobyembre 8 angod sa among nga pangabay. Naiwalaan ang health workers ang entitled sa HEA sa idalom sa Republic Act 1171-2 o kon ang Public Health Emergency Benefit Allowances for Healthcare Workers Act nga napasar kang nangin isa kalayi sa tuong Abril 2022. Base sa layi ang mga medical frontliners nga makabaton sa bulig depende sa ila risk exposures. Sa mga na-deploy sa low-risk area, sila hatagan sa 3,000 pesos. Sa medium-risk area, 6,000 pesos naman, kag 9,000 pesos naman sa high-risk areas. Naglambot sa 37% ang sales sa mga make-up o kung Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:30. Ang ato nagapanguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, kag iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari amo na po nang si mama wala di atos na bakulod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Okay, good morning dira kay classmate ko Lilian Bermudez kag condolence lang no kay classmate Lilian
Kaya lola, lang yung kantuan niya di pag bakasyon niya di nagkanto di sa Blakay tungkol nga nagatipan sa lola yan, nagtaliwa na. So, condolence lang daw sa classmate ko sa Australia. Ay, doon na mapuli siya. Pati ko na mapuli siya mo. May padala ka? Padala ka, Kwan? Victorian era. Ano lang hangin lang. Hangin lang. At syempre, yung mga kanto di siya daan. Hindi na tayo magpadala. Hindi lang. Hindi na lang. Sabi ko, padala ka Victorian era ng mga costume. Mga bayo. Kaya, amigo natin Phil Alonsagay, dira sa Tokyo, Japan. Good morning da. Kay Ma'am Eleanor Fukuda. Yes. Si Taurus RGG. Sa Taurus Santa RGG? Rosa, Murcia. Abi ko Laguna. Murcia sa may Santa Rosa, may sa Murcia mo. May San Miguel, madagan eh. True. Good times lang kami, Aksyon Boy, kag Miss Gorgeous. Kay Day Off. Day Off, ni Ma'am Van. Correct. I agree. Self-care kag love yourself good comes first. Yes. You should go and love yourself. Uy, nami ba? Si Veronica Santillan Manukan, good morning dito sa imo sa Barangay Handumanan. Yeah. Na good morning Anay, si Ma'am Van kag si Bia Jonathan. Kay nag-advance. We wish you a Merry Christmas in advance, kumare. Ay, grabe Yes. si kuan nagpangunag si Jonathan Bia ba? Oo, true. Kag ano gali action boy, matama tagi jaga gabalik sa normal na action boy no kay ang just in pero 21 hours ago gali. Ang Basilica del Santo Niño de Cebu nag-announce na nga mabalik ng fiesta sa January 2023. Prititit! Sinulog? Prititit! Sinulog. Halavera. Sa sinulog. Pit Senyor. Kitang tanan, magpit senyor. Ang nakanta nila. Pit Senyor. Tanan. Sa Miss Josephine Lacson, tapos na ang amon nga apostolic mission for now. Leaving the Sunshine State, or ang Florida, waiting to board bound to the city that never sleeps, New York. New York. May kanta ka. Ay, next week, gili makuan. Mapauli si Lilian. Uy, di ba kapadala kapag alaki mo, kay mag-an lang mo. Kung pamabayi, ang dalo niya, once sa petikot pala. Okay. Pwede ikakapadala. Mapadala. Padala So, imo para sa cost. Christmas party. Oo, 17. Sige. See you next week, Lela, no? Sa sinulog. Amot ko mag-puli siya kung akaroon na kayo ma-message ko siya karon kung mapuli siya kung mabalik sa kung magbalik sa dayan or whatever. Kung marikta na lang siya hasta sa December. True. Iba talaga ang Pasko sa Pinas. Nami galitingog ni Ma'am Eden sa ni Miss Josephine Lacson, no? Ay, Thanks, ma'am. Wala pa to, ma'am, ka-practice. ay na lang siya naka-champion na ni sa gani sa ano to gani sa una. Sa diin naman to nag-champion. Tawag ng ano to sa una, bilasyon. Ano to man? Ano? Tawag ng bilasyon. Sabat mo. Tawag na versionan mo. Kuha sa una, kuha si Aksyon Ida, niya talented ni siya. Magluwas sa singing, may dancing ni siya. Oo. Ano pagid ng cheer dance? Cheer dance. May maserko-serko pa ni sa mo. Amo gina action boy. Basta... Ang nakita ko yun, mo yung talent. Kaya nga, first gidya, itong serko-serko mo bala? Sigo-sigo ka. Ito serko ka. Sabatin mo. Asa sa picture? Asa sa buong kabalo pa man ko to. So, may mga kuha ni saya, may mga drama, no? Actress man ni sa mo. Yes. Ano ka mo papel to? Sige lang bala. Hipos lang bala. Ano to namon mo ng... Ano nga, sa kay Sir Joe P. Bay, ilang kami wala. Wala kang kita kay Action Dorel. Kita ko sa... Kita mo sa picture ya kita mo. Kwanto sa Mamumugon. Mamumugon ng kuha, may tanting ang mamumugon lao. Maki, baka. Wag matakot. Mo na siya. Amo to siya. Talinted yagin man kuno Thank you, ma'am. Send cash pa, ma'am. Charot. Diyan, bali mamba niya namin na siya magkanta bala. Correct. Thank you so much, Gid Buyag. Kaya naka-ara na si Mamba Ma'am niya. Josephine, mga ruling ko da sa imo. Diyan, bala ko na daan. Kay si Ma'am Vanya, expected na nga mga ruling ko sa iya. We wish you. Ano gusto nyo nga? Kisang We Wish You America Christmas. Key of G?
Standby sa aton mga balita. Pakundugang nga mga balita. Barangay 684. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Sa detalye na sa Balita International, ginpagkamalaot sa China ang parawagan sa COP27 delegations ngayon laki pang Taiwan sa annual climate talks process. Paagi sa right of reply statement matapos ang Sharm el-Sheikh conference, ginaduso sa China nga ipabilin ang One China principle kundiin wala ginakilala ang Taiwan bilang kabahin sa China. Sa statement, isa lang ang China sa bugos nga kalibutan kaya hindi kabahin diri ang Taiwan. Madumduman, ginaangkon sa China ang Taiwan sadto bilang ila teritoryo apang wala gipanudugutan sa Taiwan ang sovereignty claims. Sa negosyo naman, naglambot sa 37% ang sale sa mga make-up sa itong 11/11 o kung Nobyembre 11. Matapos ginhalugan sa gobyerno ang pagsuksok sang face mask. Suno kay Great Deals E-Commerce Corporation and founder CEO Steve C. Sa iya pagtanaw, liwat ng desisyon ang tao nga mag-usar sang lipstick matapos ang duha ka tuig nga naggamit sang face mask bangod sa pandemya. Duha pa ni C, sa piyak nga naghuyang ang growth sang e-commerce apang sige-sige kinapakita sining maayong epekto pag-abot sa tuig 2023. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 57 pesos kag 28 centimos. Ang Singapore dollar 41 pesos kag 80 centimos. Ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 32 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, ginpahag sa aktor nga si Derek Ramsey nga ni kay isa action boy. Wala pa sila kaagi-away sa iyang asawa nga si Ellen Adarna. Inangin caption sa aktor sa pictures nga gin-share sa Instagram kaupod ang iya asawa sa Peru nga nagselebrar sa ila first wedding anniversary. Samtang, ginanunsyo naman ni Adarna sa iya Instagram account nga liwat sila ginkasal ni Ramsey dito sa Peru. Sa balita sa sports, mag-atubang karon sa kamera ang Barangay Ginebra import nga si Justin Brownlee bilang karon nga adlaw bilang kabahin sa iyas nga naturalization process. Suno kay Samahang Basketball ng Pilipinas Executive Director Sunny Barrios, ginasiguro sang federasyon nga ila ginasunod ang proseso para wala sang paglapas si Lee o kung si Brownlee kag main available para sa Gilas Pilipinas. Nagapating SBP nga dako ang mabulig ni Brownlee sa Pilipinas sa Pebrero sa masunod nga tuig sa 6 kag final window sang FIBA World Cup Asian Qualifiers. Naibaluan madugay na gidpaing ni Brownlee ang gustuhan nga maghampang para sa Pilipinas. Siya ang gintilala bilang two-time best import kag nanguna sa Barangay Ginebra nga nagresulta sa 5 ka PBA Championships lakip na ang damlag lang nga Governor's Cup title. Balita Espesyal! Good morning sa atin sinima ka-aksyon. Bugtaw na kay Wednesday na. Ay, pala bugtaw. Ato na ganing igurong iban sa eskwela. Nan. Yes, ganing iban may klase Magluwas last kay maybe. ating, magluwas kay ating nag-absent ng isa eh. Oo. Kaya ga comply pa di siya sang iya nga ano siya sa aton. May number of hours guro required. Sa iya di ano sa aton no. Siling ni ating niya pila kadlaw mo brand lang ni Aksyon mo, di mo balbalan kung Malay ni Lula. O basta nga wala kang sulod mo. Yan tanaw ko to sa Action Radio. Tanaw sa Action Radio. Sige. Yes. Kay classmate ko Sandra Bullyor pala sa Bago. Good morning. Permini sa monitor man no. Naka-attend sa meeting na mo last time eh. Sans, good morning dira sa imo ah. Yes, may aga. Sige. Alright. Kag, Mike Jan sa Molde Seva, kag Novi Magapan, good morning. Sige. Yes, di lang. Kumusta na dang aton nga kwan? Okay ka no, siling Miss J Caroline ka lang ka no, pabalo mo sa kadaan para makapreparar siya. Wow, thank you so much, Ma'am Josephine. Okay, dili action bo. Pwede gid balala ko kayo ma-prepare ang inog Caroline. Yes, perfect. Kayo mag-prepare mo ko, ma'am. Okay. Kaya nga, tan sila entertainment news, nagpakasaliwat si Ellen Adarna kag si Derek Ramsey sa Peru. Teno. Nabot ko daw. Napaminsaran ko nga atong balita special. Mga lain-lain yung wedding tradition sa iban nga pungsod. Ay, na, yeah. Kaya nakita ko tong ila action boy nga daw ka mini wedding ceremony sa Peru. Doon may dukot-dukot. So, may bless wala sa doon nag-officiate sang ilang wedding. So, baka beta na tabi ko anong iban ng mga wedding wedding traditions sa iban. Okay. Diri ta una action boy sa Germany. Germany. Uy,
ang bride kuno kag ang groom ang gagamit sang chainsaw? Chainsaw? Oo. Para? German newlyweds action boy indulge in a tradition known as Baumstammsagen. Ano siya pag-spell. Kundi ang duha ang ginapaabot action boy nga mag-utod sang duha ka kahoy. Okay. Kabad to sila. Pangutod Ano, sila kahoy. Makuhan ka muna isang DNR. Nabuto din art jurisdiction. Ang action boy, kay ang symbolize na ko no, ang ilan ako, ito no, ako kinsen mo sa ako nga picture, ilan ni hakikwaton. Kaya amo ni ko na simbolo sang ila kusog nga tubangon ang tanan nga challenges sa ila marriage. Kaya ko dako kahoy na. Ti ko ano yung gusto mo kadako eh. Tinakagaw niya ang bride niya, malukdo eh. So mansig, kuhan sila mansig pasaan. Mansig, kuhan pagin sila chinso, tapos mansig pasaan. Mansig pasaan sila Wala lang kahoy. rin nahambal kung pasulod abi sa reception. Hindi na lang taon na naguro kung daw masarangan malang nila pas ano na. Oh, base no. Amo nang do responsibility. Amo na balagoro. Gabi no. Gabi no. Amo na Sa sige. Germany, gina or sa somewhere lang sa Germany. Sa Germany, reaction boy. Mga tag-Germany, comment ko mo be, kung as subong nga exist. Si Miss Yvonne Busser be, mangguta ko naga. Atos Germany si Miss ma'am, Yvonne. comment be kung nga exist pa na subong. Ay, tipila na lang to yung puno iyo sa Tiyan, baka mamagawa ko, biya ka damo pakasal ko ron na. padala. Basi sanga malang na. Lagid dyan mo. Grabe no? Yarti no. Te, ang next action boy, dali naman ta sa Romania. Romania. Uy! Nadia Comaneci. Ano na sa? Si kuan sa una tang Olympic champion sa Taga Romania si Nadia Comaneci. Kaya do may space for rent. Kakila ko ang chika sa una siya kay champion na sa inablang ano gani ng saut na may mga ribbon dani no gani na. Basta may mga bar na blaga kuan sila. Ang kay Carlo Yulo lang sa kuan. Lipat ko? Lipat ka, way ka naaw. Wala ko tulunan ko pala nga talent. Ang next action boy, wala sa Romania. Ginakidnap ang bride. Ha? Sino kidnap? If the bride disappears before the wedding, action boy, it doesn't mean kung nag-isol siya. On the contrary, sa tradisyon dito sa Romania, ginakidnap ang bride sa iya sining mga friends. Quote unquote. Oo. Ginakidnap iya ang bride sa iya friends kag sang family antes ang wedding. Kaya pares ko pala sa mga role play, to get the bride back, dapat ang groom kuno magbayad para sa iya ransom. It could be through romantic gestures or filling her glass with champagne. Amo lang man ako na. Amo abi ko anay kon amo man na hindi man niya siling do pares Mabad do ka ransom. baka gidi bala do ano na ganito dowry. Oh, Dory. Hindi man gali ya. Abi ko anay kon mabayad ka gidran so may nga daw ang cash kay kuno ka muna. Kung tingin sa Romania, Negosyo. ma-apply na lang ko to kidnapper kung during sa kasal. Negosyohan. Legal pa. Ambiya ma. Tradisyon mo. Gani, no, wala sa problema. Tapos ma'am, baka nga, mapabride na lang kuya. Tapos kung nakabayad na sa gani, isang ransom niya. May isol kuya tutuon eh. Ikaw. Di kinabayad yun naman ang ransom. Yung mo, ngita naman iba nga groom eh. Tapos pakidnap naman lang. Ginigusyohan. Professional bride. Kidnapper. Charot. Ang next action boy sa Italy naman. Mani naman ko yung action boy ginahatag sa mga newlyweds. Mani. Oo. Kaya di ba ang iban diya, confetti, ginapang hatag sa ginamo. Ang ginahabuya. Ang sa to bugas. So, bugas. Dito yan mani. Mani. Oo. Tapos Sorted ko na kwan. may klamay. Para do medyo sakit. Charot lang. Andito sa ila action boy, ang wedding guest ko no, nag-receive sang mga mani. Wala labot ng ginataga ng newlyweds. Ang mga wedding guests, may ara man kuno sang mani sa reception na. Sorted yung coated. Ha? Wala na kabutang. Ay. Basi ano ni bilang ginakaon mo bala? Kwan ay kasyo na ako niya. Oo. Kasyonas na yun. Basi mo na. Basi mo na action boy. Ako na ginahaboy sa bride and groom. But now they are replaced gali action boy with Korean dolly. Ano? Korean dolly tawag. Tiny scraps of paper. Do so confetti. wala na subong exist. Do confetti. Do confetti na siya bali. Kalain guro no. Okay lang na yan kung hanga boy bla mo na blaw. Hindi bla yan.
Oh. Niya mo na. Salon mo isang baba mo eh. No? Depende kung coated kung Kung salted. Ang coated, medyo sakit mo. Doon namin na ng kaon nga manini mamelos. nga tilaw ka bakal sa coated nga puro lang klamay. Klamay. Yaw ka may tasang mani. Gani, hindi na ni mani yaman. Sabad. No, kasi ganun may bilog pa na nga puro lang klamay. True. Wala dyan mani. Pero namin, Aksyon Boy, impuno ng salted, gandang coated. Ay na, kahit Oo, tara. magpakal ka bala for isang pulo. Nung iimpon-impon lang salted, Lima nga coated, salted, lima. coated. So mag-count ka namin, Aksyon Boy. Siyempre gagaw ang asin kagang kalamay. Kalamay, gaaway. Gaway, get? Gaaway na sila. Sumbaganay. Grabe no. Tiyan mo na siya, Aksyon Boy, namin na. Ang next! Laka worst man ni sa Kenya man. Kenya, team Kenya mo. ang father, Aksyon Boy, ang ginaduplaan sang father, sang bride, ang bride. Ano naman? Nakadama ka, charot. Bata yan mismo to plan niya? Oo. If you go to a wedding in Kenya, Aksyon Boy, don't be shocked kung nakita mo ng father of the bride, ginaduplaan ang dress lang man. Awa. Ang dress for good luck. Ano na? Ano na yun? Hindi ba lang ka sa kumusta dito ka namin sa mga lugar Oo na nga, tama. dapla mo ka Sa mag dito ka na, ito nakabalita special naman to. Tila ya kung Okay na kasal. lang yan kay sa dress lang niya. Pero makughad ka gigurok. Makughad ka gigurok, Aksyon Boy. Kaya for good luck na siya, Aksyon Boy. May bisalaway nga good luck idyabi, no? Na ako na yung duplaan mo yung bata. For the Maasai people in Kenya, Aksyon Boy, ang pagdupla ko, to someone is seen as a show of respect. Di mo duplaan na yun natin diya. Duplaan na yun natin diya So kung duplaan ka karon di ka magkuha na kay sign of Oo, respect. sign of respect. No, kami wala ka sa Kenya. Sabton ka. Pero ang panit mo, do taga Kenya. Abi ko bito, ano tawag sa mga taga Kenya man? Kenyans. Kenyans? Oo, Wala. Bacolod. Hindi, Kenyan yun. Kenyan yun. Pero, Kenyans Kenyans na. Ang next, Aksyon Boy. Ito naman ta sa India naman. India. Oo. Ginakawat naman niya ang sapatos sa groom. Ano niya ba? In traditional Hindu wedding, Aksyon Boy. Sa Hindu. Oo. It's a custom for a groom to remove his shoes before sitting sa wedding. Sa amo na nga time an Aksyon Boy, kuha it's a ritual where the bridesmaid or ang cousin sang bride, ang nagakawa sang shoes sang groom kag ginatago. Tapos? Kag para makuha iyang nga sapatos balik, dapat the groom must bribe sang nagkawat with cash to return them before the ceremony ends. Mabayad ang drum? Iyan ang ito sapatos. Siya pa mabayad. Lain ako nang yung kawat sa imo baling, ibalik Alex lang. Pag lain na niyaya. Dubali mo itong ako nga kwanto. Do Alex na ni Subungaw. Hindi amuaw. Pala, Ibayad ka pa. Pero mabayad. Palaligban mo pa ya kay ikasal ka subong adlaw, nga lipay ka. Ay ano mo na yung mabayad. Puri, wala ko diya wallet. Kita mo kasal ko siya. Dali lang kasi dito na, dali lang. May harap ha? Kaya may isa lang ko nga pasundlo na commercial na. Stand by! May ara bago simo. Bago ing babayo. 10 years na niya. Bago nga hair color. Amo manigyapon. Balaan ko na. Bago nga amigo. Single since birth ko ya. Ay, te. Ano gid wala ang bago? Bago nga amura eh. Kung imo halungan ang imo kaugalingon, makita gid ina amo nga mag-silk papaya lotion ka na. May papaya enzymes kag SPF 6 para sa kutis nga anda mag-aura sa regular nga gamit. Amo gali nga maski bago ka lang nagbugtaw, imo aura lain gid ya. Bago nga adlaw, bago nga aura. Upod ang silk papaya lotion. 200 ml para sa 107 pesos SRP. Ara man sa 10 ml sachet, 70 pesos lang SRP. Sa regular nga gamit, achieve ang bago nga aura upod ang silk papaya lotion. Bago nga adlaw, bago nga aura. Upod ang silk papaya lotion. Sige may message ako niya kung lubog ko ng tubig sa panukoy. Sa iyasang prime water. Ay, hindi na sa panukoy. All over the city. Philippines. Nga ng iced tea ko, no? Oo, ang iba nga butang-butangan na nila sang lemon. Para doon ka lemonade. May nakita, nag-post bala. Hindi ko na, Gani mo tangan niya lemon. Tangan niya lemon. Daw, Parang pag tanaw mo sa layo, do picture nga lemonade. lemon tea? Lemonade? Oo. Daw tea mo tangan mo lemon? Oo, yes.
Grabe ka sadya. Kaya na ako, para sa inyo, kung lubog ang tubig, sige bayad yapon. Sige bayad din. Gabayad ka lang sa lubog ang May tubig. mukha. Siyempre, tapos mas mahal pa yung action boy. Kaya siyempre patubdon mo nga patubdon para hasta nga madula Hasta ang, madula ang ano lubog. diba? Lubog. Amo na nga ang prime water, siling sa iman kuno, crime water, it's a crime. Crime water, kalain ba? Manano, Wala gid no, wala gid Duwal man tutupa. progress no. Duwal man tutupa to ang ireklamo to kay mayor to nga daw patawag man tong prime water daw mo mangyapon. Gani do ano man? Wait lang nga pati guro kay mayor na ano man. Kwanta to be. Di ba lang may mga ano tong ireklamo? May nag ano pwede gani nga balita nga daw pwede safe ko no ilang nga kuan nga tubig. Safe nga bisang lubog? Kag pwede ko no imno, hindi ko to nakita Agay, man. hindi. Pakita ko. Nung kagid maginom-inom Pakita sa ko, di ba tubig. mo? May nakita ko, di mo? Karon lang pakita ko. Basta nakita ko to sa isa man ka legit nga source. Okay. Na, Hindi gid basta kuya advice mo inno gagid nung kagid. Sige. Oo, Direct Action Boy sa may China tawa. Sa China Action Boy, ang bride ko no naga-practice naman niya sang amo tong nakagitan ni istoryahan nga ga-practice sang ritual nga maghibi. Ga-practice sila? Before bala hindi gina-practice bala. Ginahimo, abi ko gina-practicean ba nila? Ginahimo. Tiyan mo na siya Action Boy, dapat ang bride ko no, ante sa ceremony nagahibi. Ay kalain eh, pala pagkanto ito sa lugar, pala marok yung matay, ay, no? Ano naman? Kaya may biyaw. Tiki para Action Para Boy. madad na sa kasi uli sa wise na hindi mo na nagyapon ng bronya mo. Hindi pag hindi ka reaction boy, before the ceremony. A month before the ceremony. Maybe na siya. Oo, expected to cry for 1 hour each day. Di ba nga, mag-45 lang dyan. Straight pa, 45 minutes pa lang. 1 hour lang. Sino ka oras man? Ay, kalain pag reaction boy, kini dalahig pagid. Di ba, month before sa ceremony, maybe siya 1 hour each day. 10 days into the ritual, di ba, 10 days na. Himoon 2 hours. Hindi, may intra pagid dapat, ang iyang iloy. Ang hibi sila? May hibi sila. Ano naman? And 10 days after pagida. After sa kasal? After man sang, di ba, nang pag-start ya, a month before ang bride nanay. 10 days after, may intrang nanay ya. 10 days after pagid, so bali mga 20 days after, intra pagid ang lula. Sila nga mga babae, may hinibi. Oo. Mali, ang bride. Kaya ka lula? Ang wala nakabutang. Ang utod, yun sa lula mo, ay nano mo na yung opisyon yung dalahig mo, tapos siniyaman. Pati ang lula, the action boy. Amo na sa. Ano man iman. Kaya para pa, sa ano naman? wala nakabutang diho. Pero amo na siya ila tradition. Kaya nakita ko na sa pero kung ano lang ni Action Boy, kung very ginasunod gyud lang Chinese nga tradition. Kaya may ara ko teachers ang una nga pakasal sa Chinese, ti Filipina siya ba. Wala man sila kuno ya nag-amo niya. Tingin di man sa Chinese mo. Obligar. Nga Kaya kiti Chinese wedding gito ya ila Action Boy. Tapos kung mag-ibi ka, no? Basi kung pakita mo gid. Mapakita kay kagahibi ka or pwede lang sa imo kwarto ya. Guro or kung sa imo kwarto pa namin may fake. Kala ay maguro do seremonyahan kay kanto kasto nga kami may stage kito. Nakapoy man. Hindi ka pa mo sila guro ka total wag para maanad ka na pagkasal at may ibi ka mo. Pero for sure Action Boy for the next day hapos na lang na magibi. Igibi ka sa kakapoy mo. Matugan tapos sa kapulan. Diyos mio, Marima. Di na to nakita ko. Ang next Action Boy, sa Japan naman. Families drink in synchronization. Kuno, Action Boy. Oo. Drinking wine at a wedding doesn't sound too bizarre. Kuno. However, sa Japan, sa historic tradition of Sansan Kudo, requires the family to drink in synchronization. First, kuno, Action Boy, the bride and the groom, inom sang tatlo ka lagok. Na. After which, Action Boy, ang parents do the same. Wala galing nahambal kung diin, pero amugin ang tradisyon imadula sa Japan. Oo, muna yung sa aton. Kag sa aton yung Action Boy, ang mga interpretation, para ito sa lag, ito wala kagina, di ba? Amo na kuno yung ilang obligasyon, pag-carry sa ilang obligasyon. Dili naman yan sa aton, sa wedding, sa cake slicing, kung ano naman kuno kadako ang timo sang bride kag groom, amo na kadako ang responsibility nila sa isa kag isa. Oo,
amo naman na iya diri sa aton sa Philippines. Hindi ko abi ko ano sa cake na isin nga nadako para nga Basi ubusod sa iba. Para puso sa iban. Hindi na iya mo, Action Boy. Ako na sa. Okay, ang next, Action Boys, sa Korea naman. Okay. The bride ko, Action Boy, sa Korea is given a goose. Goose. Oh. Pamakwan ng gansa. Oo, gansa. Di ba ya, most newlyweds, yung kuno Action Boy, ginatagaan sila ya sa Hindi mga... morto. Hindi mo. Hindi kalag. Hindi a ghost na Ghost. yan. Goose. Goose, oh. Goose. Charot lang. Sa most... Sungad. Goose. Mostly ko Naglain sa... na. Nagkalain to sa isa. Daw ka ba si screenshot naman bala ni Dennis. Ako talaka na dan siya. Kay Dennis Richard Tiboroma. Anyway, sa mga newlyweds Action Boy, usually ba ginahatag mga plancha, mga Kaldero. Para sa ilan new home Basta or kuya, money. magkasal kaya, okay na kaldero, hindi ka na magproblema ya. Istoryahan nyo man. Ay, kay base ang iban man itong mga maninuyan. Kuman. Naunahan ko na ganun yung mga manino, yung iban. Oo. Basta either bisita lang ko ka, basta hindi na ako magatag, kaldero ako na bala. Sige, good. Siya na. Okay. Or money na Action Boy to begin their new life together. However, sa Korea, brides and grooms exchange wooden geese and ducks kuno on their wedding day as a sign of their commitment. Mambalang mga ano man yung labot diyan na. Isang pato, yun ang labot ko doon. Labot ko diyan. Ang lagatak. Tapos ang goose, anong gatakol-takol gani? Nang kuha na lang takol-takol, gansa eh. Gansa na yan, di ba? Yan. Ano na yung labot ko yaman? Nga pamuyong ko din. Si Miss Josephine, no siya bala sa Rinula. Arinula! Arinula, get. Siya ko na bala. At least Sige ba tono na? At least nakita Nakalaging na ang mga kuhan mo nga makinanglano. Kinanglano ni mo. Oo, yes. Di ba, mangita ka pa, bakal Okay, machanggi ko daan mo. Machanggi ko mo tayo mo na butangan sa mga binta. Kaya kung magatag na, hindi ko magatag na kay kuhan. Kaya actually, mga kaldero, Rinula, mga muna. Pagtapos ni kasal, may sign na daw sila balay. For safe. Eden's Enterprises. Plastic wares and enterprises. Kasabad. Kibot guro. Hala, nagnegosyante sa gulpe. Kaya kayo mga... Katamo sa mga hindi ka pag may magnegosyante, ang kalabanan, nandun si mo rice cooker. Ay, paluwaga na di rice cooker. Nan. Okay. Ang next Action Boy, sa ano naman? Sa South Korea. South Korea. Ay, ala, kabastos man yaman. Gano'n na yan. Ang the groom's feet kuno Action Boy are beaten. Sino makagat? Ha? Ginabitin? Ginabit. Hindi Kagat? Ginahampak? Ginahampak! Oo. Hindi bite. Ginabit na. Okay. After the ceremony, kuno Action Boy, ang mga groomsmen, kaya mga family members, kinakakas ang sapatos sang groom. Tapos, ang iya sining tiil, ginahigot. Tapos? Sa ankle with rope before taking turns to beat his feet with a stick. Ay, ano na yaman? Pero kalabanan, kuno Action Boy, dito sa South Hinahinay. Korea, ng dried fish, ang Uga? ang ginahampak. Ginahampak? Okay, guro niya parang... The ritual doesn't last long and is seen as fun part lang kuno Action Boy. Kay muna ko nung ma-determine nila ang strength kag character sang groom. Ay, na? Mangbalang uga, ano man yung labot. Hindi, kita gampang sa lugar niya, tiil mo do uga. Baos tiil mo daw uga. Ang lain lang to Action Boy, kung ang ginampak tong uga, nagtalang bala sa mga lulutuon nga uga. Kami do, mambala, do ka shadow, gini ka parat nga uga ma. Hindi mo maling ginampak. Do ka isog. Do ka isog, gini sang ano yaman. Ang takol-takol, gali pabo, gali, yeah. Takol-takol, o pabo na yan. Yes. Sakto. Kasabad. Ang next Action Boy. Ay, hindi lang pabo si Eden, kasi takol-takol. Kway. Mabilib na ginakaroon si Ma'am Josephine. Basing Arinula, pero dugangan niya. Isa pagid ka Arinula. Arinolas. Kaya matukod tayo sa ka-branch ng Changi. Para duwa ka na. Okay. Buwas naman na iba rin kaya sorry Action Boy. Okay. Pag natagya pa na buwas. Sige. Arnold Villanueva, morning the same all. Sige sa Barangay Mailom. Standby ako mga ka-aksyon inyo naging papatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition karon nga adlaw Miyerkules, Nobyembre 16, 39 na lang. Yes. 39 days before Christmas kag 46 days before New Year.
Standby na sa Aksyon Hotline. Upod ka Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman din News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon! Radio!